Ассаламу Ӏалайкум, хьоме хьовсархой, марша дохийла шу. Тахана керла дийцар долор ду вай. ХӀара дийцар ду цхьана жимачу пийлан кӀорнех лаьцна. Цхьа жима пийлан кӀорни цхьа а лаьцна йоьхкина хилла кхечу махкахь йолу дийнатийн паркана. Амма чӀогӀа шен амалца яра пийлан кӀорни. Паркан куьйгалхочо пийлан кӀорни шена муьтӀахь ярхьама эчиг баргал тесира цуьнан когах. Хьалхарчу дийнахь кӀорни чӀогӀа тийсаелира, шен ког схьа а баьстина, юха а ша маьрша яккха лаьаш, амма гӀуллакх ца хилира цунна. ШозлагӀчу дийнахь а тийсаелира иза, шен коган чов хиллалц. КхозлагӀчу дийнахь а хьаьжира шен хӀу чекхдолу, амма чевно кхин а чӀогӀа ког лазабаьккхира цунна. Амма доьазлагӀчу дийнахь дог диллира пийлан кӀорнино ша маьрша ялур яц аьлла. Юхаелира иза шен лаам тӀера. Куьйгалхо чӀогӀа хьекъал долуш стаг вара. КӀорни хӀотта а хӀоьттина дӀайижинчу хенахь, цунна когах тесина йолу эчиг баргал схьа а яккхийтина, дечиг баргалх дӀатасийтира цо иза. Пийлан кӀорнина-м хала хир дацара дечиг баргал кагга а йина маьрша яла. Амма Ӏад Ӏийра иза, кхин бахьанаш а ца лелош, шен коган хилла йолу чов юха а хиларна кхоьрура иза. Шен нанна юххе а хӀоьттина, дийнатан парке веара цхьа жима кӀант. Когах дечиг баргал а тесина лаьтташ йолу пийлан кӀорних бӀаьрг кхийтира жимачу кӀентан. Цо хаттар делира куьйгалхочуьнга: «Оцу пийлан кога тӀехь дечиг баргал ма ю, и хадайна дӀа хӀунда ца гӀой?» Жоп делира куьйгалхочо: «Хьуна хаьа и баргал дечигах йина юй, суна а хаьа и. Оцу пийлан кӀорнигахь дуккха а гӀора ду и хадайна дӀаяха. Амма цунна ца хаьа и баргал дечигах йина юй. Ца хаьа цунна шегахь мел боккха ницкъ бу и хадайна маьрша яла». Ас хӀара дийцар дуьйцу шуьга, кхетам болчуьнга ойла яйта. Дукха хьолехь вай ваьш туху доза вай хьолан, аьтто а тӀехьатуьттуш. Соьга хийцалур долуш я талур долуш хӀумма а дац олий Ӏад Ӏа, ойла эцу тӀе а ерзой. Амма и нийса дац, бахьанаш лелор вайна тӀехь ду, хало тӀееача куьйгаш охьахеца мегар дац. Толамехь волчунний, эшамехь волчунний юккъехь хӀун башхалла ю аьлчи, эшамехь волчунна хета шега хӀумма талур дац олий. Амма толамехь волчунна хаьа шегахь шорта гӀора дуй, ша жимма бахьанаш леладича шен аьтто хир буй, уггаре хьалха АллахӀан лаамца. ХӀораммо шега хаттар дала мегар ду: со вуй техьа оцу кӀайн пийлан кӀорних тера? Со сайн рицкъан тӀе ца кхочуьйтуш йолу баргал юй техьа эчиг? Вай жима бахьанаш лелийчхьана АллахӀ ма ву рицкъ схьалуш верг. Хила тарло хьуна хьо хӀуманна гуьнахь ца хеташ, цхьа гӀуллакх доло ца хӀуттуш, цунах пайда ца балан кхоьруш. Амма гондахьа болчарна го хьоьгахь ницкъ буй, хьан карматаллаш юй. Цундела уггаре хьалха хьайн коьрта чохь йолу ойла нисъян еза, хьо эшаме воций кхето деза ахь. Хьо тешо веза ахь, хьайх доьзна дуй хьайн дахаран хьал. АллахӀа хийцане хуьйцур ма дац адамийн хьал, и адам ша хийцадаллалц. Цундела хийцавала хьажалахь дикачу агӀора, АллахӀ реза волчу агӀора, тӀаккха бен хьан хьал толур дац хьуна. АллахӀа аьтто бойла вай массо а дикачу хӀуманна тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.